Ne isi press meet padonang pu ilitum KSA angbong chingvai pen nanglitum nangchetong thek pachurolo. Lasi labangso lamthe jaji aphrang ilitum pini pachini abangke ilitum KSA Rupli ta dolo, lasi abangke President Thomson Rongpi dolo, President Nurjeng Kro pen ke Samson, lapu Nurjeng Kro la nangpo General Secretary mata dolo, lapen ke ako Samson Teron pen dolo Vice President. Vice President dolo. Lasi kadokave aphan churolo, neli pangcheng-ikpo lamthe abang lasonlo je, nelitum labangso pini an kachingrum nangkok alamthe abangke kecheng. Labangso lang lamthe alamthe abangke je Karbi Anglong, Sixth Schedule Karbi adim, Karbi methang si bang nangkedun illegal atum alongsi reng sudun nang kosonlo, laso sentiment kedo ajoine si thukpaklo, lake bi-o alamlo. Laso apotsi pini an abangke party alam kadokave chipu pen song alam chipu pensi thukpak si non pute chesong bomlo, chesong bomlo. Lapen ke government aphan ta pressure do nangkoklo je kachingvai aphan angdeng vang nangkoklo. Si 19 lapen 20 labangso kachingvai angdeng ke government pen thik ponlo, Autonomous Council pen. Lasi halabangso kachingvai along sitame labangke akemang dolo, PGR, VGR along lelong abang eviction nangji. Lake akemang kachingvai ta non pen penap kaningje ding thalalo, lake eviction nangpo. Lahelo pujunji ta. Lasi pini an abangke sitame labangso ghotona dodet pen ajoine Karbi Anglong lasi a-sentiment lo, aning jangje dolo, Karbi Anglong arat masi thukpaklo, anuttin si leadership, anuttin si G N rep lo je masi sitame Karbi Anglong dangpi masi ingkir klak lason dokoklo. Amat laso pen abangke itum higher secondary lapen matric exam laso kedo apor akesung ta dolo, ahoklo. Si, tame bondho ke itum asong pen ke pilonglelo, office tame bondho dokok. Patumi hat tame neli jongjong pen abangke pa-clear lo, bondho abangke pilongle lasi. Komane komane sitame bondho abangke pakhuri nangpo, ba komane gari motor kachejeng do pusitame patekdar dun nangnelo, hema kali pulote angdeng kaprek damjuilo pute don kachesong kopima itum ke ponthu hor so angdeng ka itum ponthu ni daji. Laso a-situation pini create thudetlo pute ponthu ni daji. Laso ahormu dolo, lasi pini abang abangke ilitum dothurapetlo pulote itum dothurapet pensi message palithu nang, palithu nang lapen ke ingsamjin pen chesong ponthu bom nang. Sitame itum hala bondho abangke itum konane dukan inghap nangji, konane bus solai longle hala abangke kadokave ta halaso angdeng abangke klem nangnelo pusi nelitum choningri Karbi Anglong arat aphan pachini. Konat de pen ta alangli abangke ingsamri asonsi nangtheklong, alangli methang ini initiative ta chen-e, alangli visit ta visit tame la-an chot kali, ala areng un pulote areng aso atum along an tame alangli chihumri dam nangji apotlo, tame alangli abangke la-an klemdet, lasi lahai abangke ining dukpik alangli keklem abang la abangke chokche pasi. Tangte sir, kedamtang tame medical college along bangko dengji. Ingsamri anke kali halaso isi kachingvai dolo dak, sitame halaso neli methang ta present kali, haladak neliphan nangpachinidun ateng pulote juntu government juntu a-rule halaso ateng pensi pilon lapen sitame la-an so si ladak pen abangke local a-candidate atum abangke penang an job ponlo pusi pu pen ke isi penang adim along abangke, ala udang pala pula kibatum pilo ko vacancy le dokok tame itum a-candidate abang avedet, lason ta theklong. Lasi hala abang aphi abangke neli methang ta toksong dodun vekve apot neli ta laso ahormu abang la-an nangthan thekthe. Tangte sir, Sarthe Kramsa, social media. Alangli dam nangji apotlo, alangli inut ta politician lo, leader lo. Te pine instruction dokok ma pu aphan chot la, alangli nelitum ta punu thekthe, because he is a political leader right now. So political leader atum kopisi keklem ta mi ma abangke la, labang pudun thekthe, because alangli pen athak ta dokok lang mati. Lasi aman pudun thekthe. Non 19 20 arni. Nelitum ke la, movement pu de, continue pu de. Tangte non ke nanglitum KSA Rupli ta dak elongpet si dolo apot, Karbi Anglong arat akar-inai ke KSA chingrum nangji pulo. Lasi nanglitum labangso KSA kachingrumji aphan pilo pu? Nelitum ke already thanlo lang pulo ta nangthan de puna de ro si. Nelitum already totap ta ephoi one round chingki chingvai pangcheng alo. Chingki chingvai pangcheng alo. Laso angbong si non ta Laso non nangni rapet ta laso isi a-result lo hangthek lo isi. One step further pule nanglitum ningje binong la, ining thepik ladak lo. Nelitum korte angse lo pu. Rat atum lasonsi. La kacheton pangcheng lo pulote tovar isi kengkam kachejor lo. Labang kadokave ta matha uni. Isi hini alam dokok tahai lang mene. Ta hala abang kapachunji manta nelitum on process pon, totap chingvai lo, non arni kangsam ta chingvai do thu lang, non arni kangsam abang ke, non kevangji hala dak chingvai lo. Pusi chingvai nelitum dak KSA aro do-an abang ke nelitum ke plut jam pu alam ke paklang de, alam isi pensi nelitum abang ke paklang de. Sir, last question. Tangte non labangso kopine nanglitum nangkelar de ason nangkelar de ason do, kopine nanglitum ahin kopilo? Compromise do ma? No compromise. Rat atum aning kebi dokok. Laso alam paklar ma? Hai ke la social media kadokave ahok lo, monit atum ke negative positive do, kaita negative kiri lok atum do, lasi la ke jutun ke, jutun ke lo sitame labang ke mo lo, hala abang ke nelitum ke asimang kopima lake mangvet lo, PGR, VGR alongle along ke eviction vek nangpo lahai. Hala. Hala nangkarju apa na ni nang mathai ni ha, sitame neli abang lason ke belief dam do. Kopine ason bak akam klem lo tangte joike joivan titi. Kopine nangchak dap titi. Son lo te chunche titi. Sitame non boi boi laso kachesong long. Keklem kedam titi. Kopine an joike joivan si nelitum chethai dam lo. For example, DC SP atum kecheng nangchedondunde. Ahok alam lo, democratically dharna do, lason son do chukche. Sitame aphi abang nangtum chesong inut pulo. De, like si lo. Unofficially nije jeda ni pulo. Sitame isi ni chepathedam pulo Karbi Anglong rat aphan. Ini chepathedam. We should be always optimistic di. Kalima puta ini chepathedam ni di. Lapen lalo. Ke atumi nelitum President Sir Amir Jengro kaningje. Dak mat ipil lo pulo. KSA isivet tu na, we are ready pulo, pini do thulong rap ya. Lata isi positive sign ma pusi neli matha. Lapen isi ning chethera. Hala, koson bo, ilitum authority, competent authority. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang. Hala ta ex KSA. Hala ta la ro, hi ro, jongsi kachingrum pen jongsi isi appeal ta, isi memorandum submit ba kachingvai pute alangli ta inut khei kachinghon amonit apot nangklem ivei ma pusi nelitum ning chethedam tu. Komane inut dambom, komane asong inut dambom bang klem klem tha. Sitame lasi nelitum abang ning chethedam abang la kedo-an asong, kedo-an KSA si chingrum pen pen kedam tu ta deng di. Alangli ta aning nangchingsami, alangli ta laso asai bang klem lutji ma pusi nelitum ta ning chethedam. Kali pulo tangte, non jongsi akan me jongsi klem ningthe pulote, so PGR, VGR ke kai pharo, kai suri ta, ilitum pachunine lo. Lasi nelitum abang on behalf of Karbi Student Association, KSA Inglong Point pen alanglitum aphan, Honorable CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan abang ke, ning aklong pen kachiningri kangtung abang abang. Alangli ning thepik, alangli vangpo, nelitum aphan meeting nang pen nangklem pivekpo pusi ning chethedam. Thank you. Lapen Karbi Anglong arat atum ko-an ma non KSA Inglong po office along ko-an ma kachesong an, hala Kheroni along ko-an ma chesong an Karbi Anglong arat atum nang support dun apot ning aklong pen choro lo. Lapen kaprek ke abang ke, open President Sir atum ningje bomlo, lasi la, pasu se nangcherap juta pusi nelitum abang ke, ning aklong pen kachiningri bom.